kui üleilmine lugu Georgia on my mind rääkis sellisest lahkuminekust, siis Free Again räägib sellest järgnevast etapist, kui sa oled saanud vabaks milleski, mis sind on võibolla piiranud ja mis on lõppkokkuvõttes sa tunned, kuidas su nagu kujutlusvõime kogu kahaneb ja kahaneb ja kahaneb mingite asjade tõttu ja sellest nagu vabaks murda see tunne, et ma tahan uuesti olla vaba, nii vaba nagu ma olin väikse poisina. Ma olen aastast 2015 üritanud Helenit saada oma muusikavideo režissööriks ja lõpuks 5 aastat hiljem see mul õnnestus. Sai kirjutatud selline lugu, mis tõesti teda ka inspireeris. Ja tõesti Heleni käekiri mulle on kogu aeg meeldinud ja see on suur au. Sellise meeskonnaga tervikuna siin on kokku meil platsil 20 inimest. Et seda ei ole üldse vähe, siin akna taga on 5 kaubikut, mis kõigil on oma roll täita. Fantastiline meeskond ja mul on siiralt hea meel, et me oleme täna siin kõik koos. Tulnud siis siia Põdrangu sovhoosi, ehitati siin aastal 1978 valmis ja ütleme, et arhitektid on öelnud, et see suur saal, kus me seda suuremalt osa filmist teeme, see on nagu selline teemant selle asja juures. Kõik ülejäänd on täiesti jama arhitektuur, et juhuslikult arhitektil tuli välja selline fantastiline saal. Seinamaalingud on üks suur osa sellest kogu maja arhitektuurist. At least I can dream a friend.